I le Suafa manumalo o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia Samoa le atunuu pele, e toe ofo alofa ma ou toe faatalofa atu ai. Ia ua lava le ta polokalame e faifaipea ae o le sila maimoa ma le tapuai faafogafoga a oe le atunuu, ia, e pele i le faatauvaa lenei o lo o talanoa atu. Malo le malaga manuia Samoa, malo le pale se ua faamalo le folau. Faafetai i tapuaiga, le viiga lena o le Atua o Sapaota, aua o lele ua mafai ai ona tatou feutaga'i ma fevaaia'i, ia, i lenei taeao liugalua, ae o le polokalame faifaipea, Papalii lenei i le Tamapaua ae le Polago. Ioe. Mea lea Samoa le atunuu pele, ia, liuliu ala maia, ou fofoga alofa oe lau pele, ae se i tufono ma tuualaga Papalii lenei fio i vaa taula mo le lua, le tamapaua ae le polago se i ou lologo ia te oe. Se i molitai atu le motugaafa ua lava le tapuai faafogafoga a oe le atunuu ua le gata i le tapuaiga i fanua ae o fafo mai o le tofi o i taua na aumai e le Atua o Sapaota, the beautiful Samoa. Ioe. Ae via lenei vaega o le ta polokalame Samoa e tau lava ia ona ou momoli atu le faafetai, le faamalo i le folauga ma le asaga a nai ou tuaa ma matua sinasina, ae o le tapuaiga leoleoa o lo o faapea ona latou po ai le fala ula i ula ia i maota ma laoa. Faamalo le tatalo ia te outou tuaa aemaise foi o matua ma le galuega fai. O le upu tautino o la outou tatalo ua faapena ona ae manuia ai le faatamasoaliiga o tiute ma faiva ma galuega, ia, o lele o lo o fita i tuga i ai tama fanau a le atunuu, aemaise foi o taitai o Samoa, taitai o so o se atunuu ua faapena ona nopiai ai ma alalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. E faafetaia foi le ituvai paia, paia i le Aiga Sa Levi i le latou galuega fai o le tatalo i le ao ma le po, po ma le ao. Talofa e, ua gaui ai o latou tulivae, ae se i momoli pea le taulaga i le Atua, ia i ai le filemu ia Samoa, ia i ai le manuia o le Tama o i le lagi ia Samoa mai lava i mauga tetele seia oo i se aupito itiiti o le autinifu, le tapuaiga i fanua ae osoose matavao o le kelope o lele o lo o ua aina i le sailiga a Malo o tatou tagata. Ioe. Lenei la vaega Samoa, ia afifio mai ala ia. Ioe. Tala mai aao ma maliu mai oe Samoa potopoto i le maota ua masani ai le tafeutagaiga ma le faafesagaiga, ae seia ou tufono ma ou tuulaga, seia ou pese, ta le logo, ia ua lava mea sa tutupu ua tutupu. Ioe. Ae o le anoano Samoa, ia o mea o lo o faapena ona folifoli mai, o le a tutupu i le asaga ma le tafolauga. Ae i le taeao lenei Samoa i tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua, ae le Polago, aso 23 lenei, ioe. Le uluai masina o Ianuari 2024, lea ua i ai le folauga ma le asaga, le viiga lena o le Atua o Sapaota. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polaga o motugaafa se i momoli atu ai le feau Samoa ona o le tumusu o le tapuaiga a Pulotu. O lo o tumau pea ma 100% le lui a le susuga ia Samuel Sua. Le lui lea ua ia faaleoina ai, o le faipule o Faleata i le 3, Lealailepule Rimoni Aiafi, aemaise foi le Komesina o Leoleo o le ta atunuu, le Susuga ia Auapaau Logoitino Filipo. Sole, o oulua lava o fasi o tagata. Tautia lava le lui lea. Ioe. Aua e te lua lalafi, aua e te lua alo, omai i luma. Omai luma tatou o i le faamasinoga tatou te pigi ai le lui a Samuele. Ioe. E le o solomuli ai le faaleoina pea o ona lagona. Le mafuaaga lena ua toe tuumusu ai Pulotu ia Papalii i le tamapaua ae le pola. Le autu lena o le lauga aua le aso lenei i lau tapuai faafogafoga Samoa. Ae ioe le ta polokalame i le tapuai ma le faafogafoga a Samoa i la outou tapuai faafogafoga i le taeao ma le aso lenei. Ioe. Aua foi o le aso lenei Samoa e le atunuu pele, le aso 23 lenei i le aso 2 o lenei vaiaso sa a. O le aso faapena ona moemiti i ai le tapuaiga a tuaa sinasina, le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, o Samoa aitaumalele ma fafo mai o le atunuu aemaise le lotoifale o le ta atunuu, e toe faafofoga ai i le avatū ma le aumai. Ioe. Le aso na toe usuia ai le uluai fonotaga i le uluai masina o Ianuali i lona aso 23 a Taitai o le ta atunuu, le Palemene a Samoa. Ai le tuumusu a Pulotu ma tulaga e pei ona i ai le latou tapuaiga. O nisi taimi fai mai e talie. O nisi foi taimi e valu o latou tumuai, fegegoai o latou fofoga. Femusuai. Ioe, mafua i sea? Fai mai le tapuaiga a Pulotu Samoa. O le fonotaga i le aso lenei mai le taeao seia oo mai i le vaeluaga o le aso, ua na o ni galu e faafua ae le fafati. Ioe. O le fesili a Papalii i le tapuaiga, aisea? Aisea ua outou manatu ai o le Fonousu ma le Fono Amata o lenei tausaga 2024, ua na o ni galu e faafua ae le fafati i la outou tapuaiga, i le silasila ma le faafofoga? E ioe le tamapaua ae le polago Samoa. Ua outou faafofoga, ua outou maimoaina. Tulaga e pei ona i ai le Fonousu a le ta atunuu i taitai no tatou totofi. I le faigamalo ua tulai mai i le aso lenei le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ae a le Vaega Faaupufai fai mai latou te puipuia aiatatau i lo latou taitai mo ona sui auai e latou te agaia le faigamalo o le aso lenei. Ai le faalogologo a le tamapaua ae le polago Samoa ua ou manatu ai, a, e taua le tuumusu o Pulotu. Se i momoli ai se laugatogi i sui sa faapena ma tootoo ma itumalo sa tutulai ma momoli o latou lagona. Faaleo foi manatu i le tofa, le moe ma le faautautaga. A o tau faamaea ai ma ia pasia le Tala Faaopoopo o le Tupe 2023 i le 2024. O avanoa na tuuina ai le tai 15 minute e sui auai i afioga i faipule o itumalo taitasi i Samoa e faaleo ai o latou finagalo. Ai le matau a Papalii i le amataga ma tulaga e pei ona i ai, ia, sa malu lava le tai i finagalo o sui sa latou amatamea ma tutulai se i momoli finagalo o latou itumalo ma toe faamanatu i le ta faigamalo i galuega ma atinae aua lava le atinaeina o itumalo e 51 o le ta atunuu e pei ona tofia ai i latou. Ioe. Aisea ua manatu ai le tapuaiga mo latou faapea mai, ua na o se galu e faafua ae le fati i tulaga i le latou foi tapuai faafofoga ma le tapuaiga taotooto. O aga na o le aso lenei Samoa. O le upu tautino i tulaga e pei ona i ai. Ina ua tulai le afioga i le alii faipule mai Faleata, oi mai Safata Nu.1 i Samoa, le afioga ia Leaana Posi. Ioe. Aua ne i galo i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa le taumulimuli a le ta polokalame i fonotaga usu a le ta atunuu i Samoa. E maitauina ai pea o sui nei, o tama foi nei a Papa Stewing ua ia sipaina e faataamilo ai le amataga o se mataupu o lo o fafau mai e le itu o lo o latou agaia le faigamalo i le Paeaiga 17 lenei. Ioe. Ua le gata la i le faipule o Faleata, Safata Nu.1 i Samoa, ae faapena foi ia Anoamaa Nu.1, le afioga ia Sula Manaia. Ioe. E malie eseese taga o le pese. E malie eseese foi i la outou faafofoga ma le taumulimuli o Papalii i le tamapaua ae le polago finagalo faaalia i le uluai aso o le fonotaga usu a taitai o le ta atunuu. Ioe. Ai le matau i tulaga e pei ona amata ai ona tau teitei le tai i le avatū ma le aumai ona o lagona faaalia o le afioga ia Leaana. E tele mea na talanoa i ai le faipule i lona finagalo ina ia faapea ona toe faamanatu ai i le faigamalo i le aso lenei le anoanoai o mea ua tulai mai, a o folafolaga foi. Le faaupuga lea. A o folafolaga foi, e le o mafai ona faataunuuina. Na talanoa le alii faipule o Safata Nu.1 Samoae ma ia faaleo le tulaga popolegia o lona mafaufau. Ua avea foi o le mala ae o se malaia iā Samoa i le taeuliga lenei ma le vaitausaga lenei ma aso nei Samoa. E matautia lava o le pauta faasaina le aisa i totonu o le ta atunuu. I le faafofoga a le tapuaiga a Pulotu ma le taumulimuli a Papalii, o se mataupu e faatauaina le lagalaga pea o lenei foi faipule i tulaga e pei ona ia talanoa e leaga e le tasi ae ua atalasi ona ia faaleoina tulaga e ao ona sailia pea i latou o lo o faapena ona amatamea i le gaosia, le auina atu, le faatauina atu o le pauta faasaina i totonu o le ta atunuu. Ae i lafoga i tulaga e pei ona i ai le faaleoina o lona lagona ua o se mala malaia mo Samoa na tulai ae ai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina o le ta atunuu, le Afioga ia Valasi Tafito Samoa. A, e le i tele a se piko. Na faasao ai e le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina ma tulaga ua momoli atu ai ma lona finagalo ina ia faapena ona aveeseina upu ma faamatalaga. Ioe. Malaia po o le mala. Na momoli ai foi ma se fautuaga i tulaga e pei ona momoli atu e le Afioga ia Valasi, a sui nisi upu, ioe, sui nisi faamatalaga. Leaga ua se taitaliga i tulaga e molitai mai ai le lagona o le faipule o Safata Nu.1. Fesiligia e le faipule o Safata Nu.1 Samoa e tulaga i le mataupu e pei ona tapisa ma laualuga ai le atunuu mai lava i lena tausaga seia oo mai i le taeao liugalua lenei. Ae a lea ua autu foi le motugaafa faatamapaua ae le polago i le mataupu e pei ona maliusia ai le atalii ia Tuuau, aliae ai ai ma le tulaga o le taupulepule e faaoo le maliu ma le oti i taitai o le ta atunuu. Fesiligia ma tuusao ai se lagona o le alii faipule. A. Fea o i ai leoleo sa outou taua? Na faalauiloa ai ia Samoa atoa e tauala mai i lana afioga i le Sui Palemia o le ta atunuu le afioga i le Saoalii ia Tuala. Le tuuina atu o le faatonuga, le FK lava lea a le Kapeneta, ia, i le Loia Sili o le ta atunuu, ina ia auina atu i totonu o Samoa ni leoleo faapitoa mai fafo mai o Samoa. E taua le faafesili. E taua lava le taulagalaga. Ua le gata i nā ae o tulaga e pei ona i ai le masini e pueina ai pusa oloa ma so o se mea i totonu. Fesiligia foi ona o tulaga o folafolaga sa faataunuuina, sa folafolaina e le Faigamalo mai le 2021 seia oo mai i le uluai fonotaga o lenei tausaga ma le amataga lava o le tausaga logafa o le Paeaiga. Ioe. O galuega faavaitaimi. O isi ia tulaga sa faapena ona oo i ai le saasaa ma le pese a le alii faipule. Ae i le anoanoai ma le faaleoina o ana faamatalaga i tulaga na momoli ai o folafolaga, e le i manofo ai le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi o ia o le Minisita o le Kapeneta o le Faigamalo o le aso lenei, le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. E le o se tamai felei lea na felei ai. Ia, o le upu tautino. I le taumulimuli a Papalii ma le faamaumauga ma le tapuaiga taotooto a Pulotu, na manatu o i o le amata ona galua ai le gataifale i upufai o le ta Malo. O le siufofoga o le Laauli a le Malietoa ma le momoliga o le tali ma le faamanatu i le faipule, a, ioe, o le mea lea tau o le oke a le fafine toaga. O le upu tautino lea. O le mea foi lea tau o le ote a le tinā e soifua magafagafa. Leaga lea sa o Laauli. Ioe. O le anoanoai o mea pei ona tulai mai ma le aisa i totonu o le ta atunuu i Samoa, faatoa tulai mai ananafi le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae ua 40 tausaga na taitai ai ma kapiteni mai ai le Harold PP i le sa folau o Samoa. Ae i totonu o le 30 tausaga i le taumulimuli ma faamaumauga, na mapuna ae ai tulaga e pei ona i ai le aisa faasaina i totonu o le tatou. A lea ua amata ona avea o se o se pulu e sautia i tulaga o le avatū ma le aumai. O le upu tautino Samoa ma lau tapuai faafogafoga ma le taumafai o Papalii e momoli atu se lagona agai i le fonotaga i le taeao lenei. O Fonousu a le Palemene lea ua amata ma le tausaga atoa lenei, e matautia. Leaga o le fa lenei o tausaga o le Paeaiga. Ae a ulia e lo outou soifua folau ma lou ola i le 2025, ia, ona faaumaina ai lea o le Paeaiga 17, ae toe alo Samoa i le faiga filifiliga. Ua le gata i mea uma ia. Ia tulaga e pei ona faailoa e le faipule o Safata numera 1. Ua vavao ae ua vaovaogata foi le itu a le Malo se i tali atu e faamalamalama le milomilo upu o lagona faaalia o le faipule lea. Ioe. Ua le gata la i le susuga i le Laauli a le Malietoa, ae ua tulai ae foi le Minisita o Galuega Tetele a le ta atunuu le fetalaiga ia Olo Fiti Vaai, momoli mai foi lona finagalo. Le Afioga ia Valasi, ia aemaise foi o le Minisita o Fesootaiga o le ta atunuu i Samoa. Ae na lafi mai ai i tua Papasitui i tulaga lava o mea na te milotaia ai ona lagona i so o se mataupu ua maea tapena mai tua. E avea ai pea le faipule mai Safata numera 1 Samoa, aemaise foi o le faipule o Vaimauga numera 1 ma isi e le i talanoa ma faia ni o latou finagalo i le aso lenei. Sole. O le au faataumoa ia a Papasitui. O le upu tautino lena. Ae mulimulitai mai ai i tua le vaovaogata o le taitai o le itu e agaia le faigamalo. Ai la o tetele i tulaga ma mea ina ua fesiligia, aemaise foi o mataupu ua agai ai le fonotaga i le talanoaina o fesootaiga faaneionapo, le mataupu a lea na manino ai i e le i solomuli le Afioga i le Minisita o Fesootaiga. Ina ua vaovaogata le Susuga ia Tuilaepa, o le Taitai o le Itu e Agaia le Faigamalo Samoa i ona lagona, o faaupuga, o lona leo e momoli mai ai le ata atoa o lo o ia Papasitui i le taeao liugalua lenei Samoa ma aso uma. A, leai o la e foliga ma o au o le Palemia. A, ae o le mea e sili ona, ona mataga, Ua momoli mai e Tuilaepa Sailele Malielegaoi ona lagona i le uluai fono o le 2024 Samoa, ma ia toe faamatalaina ai i le tapuaiga a Samoa auala sa ia faia. O a auala sa ia faia? A o tulai mai e avea ai o ia ma Palemia o Samoa i le 23 tausaga. O upu agi? Ioe. O ai lava le Minisita e le usitai ma faalogo i le mea ou te fai atu ai? Faamavae. Faamavae. Lagona ia o Papasitui sa ia taumafai i le aso lenei Samoa e momoli atu i le faigamalo a le Afioga i le Sao Faapito. Le Palemia tamaitai o le ta atunuu, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Tali manino a Afioga i Minisita o le Faigamalo i le aso lenei. Na o latou taloina ai mata o Tuilaepa. O mea lava na sa e faia, E le gata i le Paeaiga 16 a o tua atu i lau lava taitaiga. Ae o le Paeaiga 17 ma le Faigamalo ua filifilia e Samoa le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e kapeteniina le sa folau o le Atua. Leai, e le o le taitaiga lena. Ua tuusaoloto o afioga i faipule e faaleo o latou finagalo, leaga o le tofiga lea a Samoa potopoto. Ae o le taitaiga foi lea a le tausala Palemia o le tatou. Ua le gata la i faipule o le Vaega, ae o afioga i Minisita e latou te tali ai i so o se mea ma so o se mataupu e fesiligia e le itu o lo o agaia i latou. Ese le manaia. Ae o le aso lenei ma le tapuaiga pulotu mo latou faapea mai, a, ua na o se galu e faafua ae le fati. O le upu tautino Samoa e, ina ua makaina e le tapuaiga lea togi o i latou i le aso lenei i le tuufono ma le tuualaga, na latou momoli ai ai e lima i le laauli a le Malietoa. Momoli foi ai e lima i le afioga ia Olofiti Vaai. Lua ai sa faapena ona maua e le faipule o Safata Nu.1. Ioe. Lima ai sa tuuina ma filifilia e tuu atu i le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga ia Valasi Tafito. Tolu ai o Tuilaepa. Ese le manaia. E leai lava se isi e le i maua se surprise i le aso lenei i le tapuaiga taotooko ma nonofo ma maitau. Ioe. Ia, ae tasi lau tama o sula manaia. E valu ai point na tuuina atu i le Minisita o Fesootaiga o le ta atunuu e malū ae ivia le momoliga o le lau. Ia, na ia talitali atu ai le maʻemaʻe o Tuilaepa. Ae afai tatou te talanoa i tulaga o miliona ma tupe a le ta atunuu Samoa e faaalu i tulaga ina ia lelei le fesootaiga, ua le gata mo aoaoga a alo ma fanau o le ta atunuu o galuega fai a le Malo, ae o o tatou tagata. Ia leaga manino upu o le Paeaiga 16. Ina ua tulai ae le Afioga ia Loau a o avea o ia ma Minisita o Aoaoga. Big table. Small usage. Small airport. Big money. O upu e le faagaloina i le tapuaiga a Samoa potopoto ma le ta polokalame Samoa e faaataata a lafoga, ae na momoli mai ai le anofale o le faaaoga le tatauina o le faitau miliona ma miliona ma miliona o tupe a le atunuu e Tuilaepa ma le Heropipi. Le eseesega la lena o taitaiga. O le eseesega foi lena Samoa o tulaga e pei ona i ai le sa o le atunuu i le Paeaiga 17 e kapeteniina e lana Afioga le Sao Faapito ma le Paeaiga 16 ma tua atu a o uliina e Tuilaepa le sa folau o Samoa. Le eseesega lena. E ese le taua. Ae ua na o se galu e faafua ae le fati. Masalo leaga o lea faatoa toe usu le fono. Ioe. Ua amata ona avea o se vaega ia e faavevela ai afi o tama. A o le upu tautino o le ta polokalame Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, aua ne i misi ia te oe ona e matau faafofoga ma matamata maimoa i tulaga e pei ona i ai le Fonousu a le ta atunuu aemaise lava le tausaga lenei 2024. Leaga o le 2025 e pei o le emo le mata ona maea lea o le Paeaiga 17. A lea ua amata campaign a tama. Ioe. Ua amata tulaga e pei ona i ai. Ae o le faigamalo i le aso lenei ma lona tulai mai, e leai. Mai lana anavatau sa folafola i le atunuu ma savavali i le atunuu e faalauiloa tulaga pe afai e to mai le pule e Samoa i le faatuatua i le Atua Samoa. 99% mea sa folafola ia Samoa, lea ua faamaea, ua maea taunuu. Ioe. A o mea iti nei, lea o lo o taumafai Tuilaepa ma le HRPP ma lana vaega e momoli mai lau tapuai faafogafoga Samoa e feseua'i ai le sa o le atunuu. Ioe, ae ua fiu lava e fai. Ua ilo vea. O le muagagana le ta atunuu ua e masani mo tatou iloa. Ua ilo vea. Ioe. Ae ao ona tatou matau totoa i tulaga o iu o upu ma faamatalaga i saasaaga ma fetalaiga i totonu o le Maota lea Samoa, aemaise lava le itu o lo o agaia le ta faigamalo. Ia. Ioe. Ua no game. Ua le ila se moo. E le pe foi se pili. Aua foi o le mimilo upu i tulaga e pei ona i ai mataupu pei ona e faafofoga mai Samoa e ua maua ma lautogia ai le aso lenei e le tapuaiga a Pulotu. Ae ua mataga i luga ia ma mataga i Asega e le tapuai faafogafoga a Samoa. Mea ia sa tutupu i le Paeaiga 16, matua atu i le taitaiga a Tuilaepa. O le mea malie lena. Na oo ina le fia tali Tuilaepa mulimuli i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai. Ua na ona fesili se i faatali se i aumai la outou lipoti. Ioe. Ua na ona faapea mai o le saasaaga a le itu, a le taitai a le itu o lo o agaia le faigamalo. Ou te le fia tali atu i totonu o le Maota lenei. Ioe. O le a ou alu e te tali mai i fafo atu o le Maota lenei. Ioe. O fea la la tali mai Tuilaepa? Ia lea la tali mai i le fafafine lea lo sa ia. Ioe. Polokalame a le fafafine lea i sigi o sa ia. Ioe. Ia, ma si agalo'u matua vaepio lena o Faatu. Ioe. Le fale o le tevolo. Aua foi o i ina o le a saoloto ai Tuilaepa e femilosa'i i ona lagona. Ae o se polokalame foi e tau faaosooso ma taulagalaga ua na o mea lava e faaleaga ai le faigamalo o le aso lenei. Lea la na taua ai Tuilaepa i totonu o le Maota Fono i le taeao lenei. O le a ou le tali atu i mataupu e pei ona e faafofoga mai Samoa, ae o le a ou tali ese le mea ou te tali mai ai. Ia, pau lava lena o le mea o lea e tali mai ai Tuilaepa. Aua foi ana tali Tuilaepa i totonu o le Maota Fono o Samoa e faafofoga Samoa potopoto, leaga o le Fono o le Palemene. Ia. Ma manino ai i tapuaiga a le atunuu le anoanoai o mea sa tanumia ae ua toe faagaganaina ai ma toe faatautalagia ai le susuga ia Tuilaepa ma le Vaega. O le tautino lena Samoa. Ae na nofo sauni le auvaa o Fiame e latou te tali ma faamalamalama lelei lagona o Tuilaepa. Ua na o se galu e faafua ae le fati. Tulaga e pei ona i ai le Fonousu a le atunuu. Ae faamauina le agaga o le faamalo, le faafetai i taitai no tatou totofi i Samoa ai. Tulaga e pei ona i ai le tofa momoli, le moe, le faautautaga, o mea uma, tasi lava le auga o aute. Ia manuia Samoa mo ona tagata. Ae silisili ona faamalo ma faafetai i le faigamalo na outou filifilia ma totofi. Le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e pei ona kapeteniina ai le sa folau o le ta atunuu e le tausala o Samoa. Le Afioga i le Sao Faapito. Ia. Leaga ua maitauina, ua vaaia, ua molimauina le atinaeina o le ta atunuu. O le upu tautino Samoa, ese mai le Fonousu i le aso lenei. O le matua pala lava o taumafa i totonu o le ta atunuu. Kou tino lena. E le o oge le atunuu. E manino foi tulaga e pei ona i ai le tau o le soifuaga. O le upu tautino, e sili atu le taugata o Niu Sila. E sili atu foi le taugata o le soifuaga i totonu o Ausetalia ma Amerika i lo Samoa. Ioe. Ua foi o Samoa i le tagata e galue fanua ae o le gataifale e maua fua. Si ou lava afu na pau i le eleele, e talisapaia i ou lima le manuia e foai mai e le Atua. O le a le mea la alai na saga o lo ta atunuu e saga taumamafa i mea ai tuu aisa? O le a le mea lea na tupu i le aso lenei? Na lagalaga finagalo o faipule nei i tulaga e pei ona i ai le fesiitaiga o le tau o le faamamaina o le toto o le paia ma le mamalu o le ta atunuu e fai foi o fanua, a o i latou e malaga atu i fafo mai i tulaga e pei ona tau faamalamalamaina e lana Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Leai. 100% le mea la ua fai e Valasi ma le vaalele. Ioe. O la e $50 i le aso o tatou tagata. Se i vagana Samoa e malaga atu i fafo atu o Samoa pei o Niu Sila, Ausetalia, Amerika po o fea lava. Ua nofo mau ma avea atunuu nei ma tagatanuu moni o ta tagata. E leai la e le vale Samoa. Ioe. 600. Manino le faamalamalamaga a le Afioga i le alii Minisita o le Soifua Maloloina i le tulaga lea. Afai e malaga atu o le maliu o le saofai po o le a lava, leai e laitiiti le tupe lea e taga i lau taga. Lea e te malaga ai i Samoa. Lau faamuamua, le faamuamua a oe lea ma au lea o lo o alaalatai ma papaaao i fafo mai o Samoa, o oe ma au. O lou soifua ma lou ola. E sao lelei. O siitaga lena. Mai le 50 o tatou lava tagata o lo o tapuai i fanua. Ma le 600 lea ua i ai le Samoa e malaga atu i le Tusi Folau Niu Sila po o le Tusi Folau Ausetalia, ia po o le Tusi Folau a le Malo tele o Meleke, ma isi atunuu o le lalolagi. Ioe. Isi uikiuiki si tamai e 600 i le aso. Ioe, i le aso. Ae afai o lea na malaga fuafua le tagata e fai lana saofai i Samoa, e tolu suafa matai, o la ua manatu i tu tetele o ona aiga e faaee i ai nei suafa e tolu. Sole, e leai e 30,000. Ia pe 100,000 foi. Le tapenaga a le tagata. Ave le faamuamua i lou soifua ma lo tatou ola. Pei lava ona saasaa ai le Afioga i le alii Minisita. A la taua. Ae afai foi e pei o le fautuaga ua molitai mai i le aso lenei le faafofoga a oe le Samoa i fafo mai o le ta tofi le atunuu pele na aumai e le Atua. Ua e faataotolia, ua e aafia, ua maua foi oe i tulaga e pei ona i ai le faamamaina o le toto. Ua le alu i Samoa. Ioe. Pau lava le mea o le tilotilo i luga o fesootaiga faaneionapo i le matagofie o Samoa e maua i ai le faasiliga malosi. Ae nofo pea i totonu o Niu Sila po o Ausetalia, ona e lelei le faamamaina ai o le toto ma umi ai le soifua folau. A o Samoa, ia o le mea lava. Na lau fai mai ia le Minisita o le Soifua Maloloina, a sole, e faafefea la e sau i maliu, a lea foi la ua e sau ma oe e te oti ai. Pe afai na malaga le tagata o lo o maua i gasegase nei ona o le valaau paia a le Atua i ni tauaiga, ni matua, ni uso, ni tuafafine. Leai la. O ifo lau malolosi e fai. Ioe, ae siti pretty pea tatou i totonu o Niu Sila, Ausetalia po o fea lava le atunuu ua aafia ai lou soifua folau ma lo tatou ola i tulaga e pei ona i ai le faamama. Ona leai lava lea o se komumu i le kau o Samoa e pei ona i ai le fesiitaga. Ioe, o le manaia ia o le faamalamalamaga e le Minisita o tulaga ia na tali atu ai ia Safata 2 aemaise foi le afioga ia Sulamanaia o ia o le faipule mai le Vaimauga 1 e faamalamalama ai le lagona ua faaseseina ai le tapuai faafogafoga a Samoa. Fai mai ua taugata. Le faamuamua o le soifua ma le ola. Ae fai si taugata o saofai, ioe, i faafotutupu, faafotualii, aemaise foi o le foko o le vaau, ia ma so o se mea o lo o tupu i tulaga e faaee ai suafa o aiga, i tumuai o le paia ma le mamalu o Samoa e agai atu i fafo i totonu o le tatou. O maliu, le anoanoai o mea faapena. Le fonotaga i le aso lenei Samoa e. E foliga mai i le tapuaiga a Pulotu i le latou foi tapuai nonofo ma faafogafoga. Ua na o se galu e faafua, ae le fati. O lona uiga, le iloa po o taeao ua fafati matai, ioe, i le avatū ma le aumai. Aua ne i misi. Aua ne i misia ia te oe ma i tatou uma avanoa tatou te silasila ai ma faafofoga i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai i upufai o le ta Malo. E pei ona i ai le Paeaiga 17 lenei, aemaise le 2024. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapoua ae le polago i le taeao lenei Samoa. A. O lo o tumau pea le lu'i e Samuelu Sua. Le lu'i na ia tautino ai ma logo le tapuaiga a Samoa potopoto. O Limogi ma Logoitino, faipule o Faleata le 3 ma le Komesina o Leoleo, o fasi o tagata i laua. Omai tatou o tau tipini i le faamasinoga. Le faamasinoga lea la tupu. Le ala toe tau faaolaola lelei lena, o le tuualaga ma le tuuvalaau a le susuga ia Samuel Sua. Ae mo le silafia i le tapuai faafogafoga a Samoa i tulaga e pei ona i ai le sailiiliga ma le suesuega a le tapuaiga a Pulotu i tulaga i le Matagaluega o Leoleo i le taeao liugalua lenei, ua manino ai Samoa e e 85% o malu o Samoa i leoleo o le atunuu i alii ma tamaitai e matuai o latou lagolagoina le tufono ma le tuualaga a Samuel Sua. What beauty. 85. 10% o leoleo o le ta atunuu o lo o i totonu o le keni a le mafia. Le sailiiliga lea a Pulotu. Ioe, ua faapaseneina e le ta polokalame. 85 e lagolagoina Samuel Sua. Le molimau ola o le mataupu. 10% o alii ma tamaitai, leoleo o le ta atunuu, o le vaega o le mafia. Lea la e aafia ai le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina o le Aufai Fusipaa. E pei lava ona tuufono ma tuualaga ai le tamapaua ae le pola mais. Ae o le 5% o i latou O i latou ia o la e taumafai e oo mai lava i le taimi lenei. E feoai ma mata tioata. E o a sue Samuelu. A o lea ua tufono ma tuualaga Samuelu ma toe faailoa le lui na ia luiina ai le Komesina o Leoleo o le ta atunuu Auapaau Logoitino Filipo, aemaise o le faipule o Faleata 3, le Tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Soli, omai tatou o tatou te pigi i le faamasinoga. Aua e te lua fealofai fe... Aua e te lua pepelo. Omai tatou o. Samoa, o Limoni ma Logo, o fasi o tagata i lauga. Samuelu Sua lea. Ua tautino lava e Samuelu, o Lealailepule Rimoni Aiafi, o ia lea na oti ai le tama lea. Ioe, ua tautino. Ae ua aafia le Komesina o Leoleo o le ta atunuu i ala ma auala o le Lealailepule Rimoni Aiafi ona o lona faaufiufi, ona o lona faalafia, ona o lona milomiloina o le mataupu, ma ufiufi pea le tagata ua tuuaia e Samuelu Sua, na maliu fasia ai le atalii ia Tuuau. E le o toe po ma le tulaga o le mataupu. A i ai le mea ua tuumumusu ai Pulotu i le taeao liugalua lenei i le ta polokalame Samoa. Manatua foi o lea ua toloa le faamasinoga i le va o le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega aemaise foi o le Leoleo Sinia o le ta atunuu na ia faamaloloina aemaise o le tausala taailua leoleo tausala o le ta atunuu. O i laua na tulai ma amata le sailiiliga ma le suesuega i le mataupu ona o le faatalaula. O le a le mea la ua tupu? Aso Lua o le masina fou. Ae ua i ai mea ua polegia ai le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina, ma le 10% e pei ona ou taua. Leaga foi o molimau ola, ioe, o molimau ola o le fetalaiga ia Lavea po o le fetalaiga ia Lio, lea ua faamalolo le tumau. E fai o le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ae o Samuelu Sua. Samuelu Sua lea na togi lana lui. Ioe, na togi lana lui ia Logo. Ae te lua iloa alii tatou mea na fai. Ioe, ae te lua iloa. Aua la te lua lalafi, omai tatou o. Aso 2 o Fepuali, le taamusaga lua o le mataupu lena. Ae o Fepuali foi i Samoa, o le a i ai le mataupu e pei ona molitai, le faanaunautaiga lea o le lui a Samoa Sua. Ioe. E i ai le mea o le a tupu ia Fepuali. Ua tuumumusu lona toeaina ma loo matutua, ua o latou pōpō ma patipati ai i le latou tapuaiga. O le faanaunautaiga Samoa, ia sailia lava le amiotonu i le mataupu lenei. Ua alu moni lava ia a faapea e lavea Tuuau i le, ioe, le Land Cruiser a le alii faipule, tu, tuu i tua o le taavale, tusa pe tau i le ua pe lele e tau i le lagi, a, momoli i le falemai, alu i le ofisa o leoleo. O le faalavelave tupu faafuasei. Ioe, e le i mafaufauina. Se mo ua uma le mea. Ua uma le mataupu. Ae o le fesili lava lena, aisea na ala ai ona soa sola? Te fai le umi na milomilo pelopelo, ka milomilo. Se le tio kani ka milomilo le pusi o ka mo kili. Lea la ua mamafatu le avega. Ua mamafatu ma ua i ai tua patatua o le mataupu. Ka le sola fua. Ae ana manatu ifo i lona loto, tusa pe kau i le ua, tusa foi pe na mimiti se a ma se a, ua, ioe. Ia, ma manatu ifo, o se okikiega ma o e vaga ma itu o le po. Ioe, e faigofie. Po ma lenei fafine ka lao. Ia o tulaga na. Ae o lea foi sa tietie i tafatafa o le alii faipule e pei ona tuuaia e le susuga ia Sam. Ou te ofo au i le lē pōpō ma faapea atu, Ioe, lau honey bunny, e te le o alofa, e pei lava oe e leai sau fanau. Se vaai le tamaitiiti na taso, a fea la tasosola, e tao e ave. Oi. Sau tao e ave i le falemai. Ae ua leai lava. Ua mautū tapenaga a Samuelu Sua ma ana loia. Le lu'i lea e ola pea. Limogi ma lau susuga Logo le Komesina o Leoleo. O e sue le amiotonu le faamasinoga. Tatou o i Mulinuu. Ioe, tatou o i le fale paepae. Leaga ua tautino Samuelu, o oulua o fasi o tagata. Aua le solomuli, sa le foi. Ia. Tua patatua ia o le mataupu. O le aotelega foi lea o le mataupu, e le tasi se masina, e fia masina o le a finau ai le mataupu. Ua foi ua anoanoai i latou ua aafia i le mataupu. Pe a tatou tilotilo lelei ma maitau tulaga i le mataupu lenei, leai. Ioe. E le o se tamai, e le o se tamai fekauiga. E le 12 foi ni taamilosaga. E masalo e 24 taamilosaga. Ioe. Ia pe 36 foi taamilosaga i le mataupu lenei. Leaga ua toatele tagata e aafia i le mataupu. Afai na amata mai le mataupu e tusa ma le molimau a Samuelu, na vaai ai ona mata. Pupula ai ona mata i taimi na tai ai le atalii e le afioga i le alii faipule o Faleata 3, le tofa ia Lealailepule Rimoni Aiafi. E uma ai i i le mataupu. Se tamai mea. Ua na o ia o lona onā, pe na lele foi i le aisa faasaina ma le pauka. Pau lava mea e aafia. Ioe. O le ave taavale ma le faatamala ua maumau ai le soifua ma le ola o. E faigofie. Ioe. Ae ina ua fetosoaina le mataupu ma faalafi le mataupu ma milomilo le mataupu, ma finau le tagata ua molimauina e mata o Samuelu, Nei, sorry, e le o au. Ioe. E le o au. Ke le iloa po o ai lenei tama o Sam. Ua aafia atu ai ma isi, e aafia ai ma Tuilaepa, Sailele Malielegaoi, o le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina o Leoleo, o leoleo fai fusipau o le ta atunuu, sinia maualuluga o le ta atunuu, ma i latou uma e olegia le faamasinoga i ni molimau pepelo o Samoa. Ola ola! Ioe. E leai la, e le 12 taamilosaga si a tatou ave. Tatou tatalo ia 24 ina ia vave ona maua le auga o aute ma le autū o le ata. Ioe. Ae o le tilotilo lena faatamapaua ae le polago i le mataupu, lea ua valoia e le tapuaiga a toeaiina ma loomatutua, e i ai le mea e tupu ia Fepuali. Ia, e i ai le mea e tupu ia Fepuali i tulaga i le mataupu e pei ona ola ai pea le lui e Samuela Sua. Lea na tuuina atu ia Limogi ma Logoitino Filipo. Aumai tatou pili. Sa Lalafi sa Solomuli. O le fale paepae la i tai manu. E laua le iuga o le tatou amio ma le tatou taaloga. Te mani mama. Ae ua fetosoaina i tulaga ua aafia ai le polokiki ma faaaoga ai le polokiki e aafia ai le Matagaluega o Leoleo. Lea la ua ua tele lenei faaletonu. Ioe. O le matua tele lava o le faaletonu. O lona faaletonu ua le gata ua avea le maliufasia o le atalii i le soa ma sola. Ae o tulaga o le faaletonu o lea ua outou silafia ma o tatou iloa Samoa e, a, ua tau pulepule. Se vaai le tele o le mea ua tupu. Sole. O le aafia mai i tulaga o le maliu o le isi tagata, ae toe sau toe taupulepule e faaaoga foi le ututau ma le fala. Tagata valeina ai Minisita o le Kapeneta. Talofa e. O tulaga na Samoa i le mataupu i le taeao liugalua lenei. Ua ou toe tuualaga ai e momoli atu ai lau tapuai faafogafoga ia le mataupu leaga e ogaoga ma e tulai mai pea. Ne le iloa po o Samuelu lea ua vili mai. Onosai mai, onosai mai lava faamolemole tulou Samoa. Ua ou le iloa pe faafefea ako e ia e sao o le valaau mai Samoa. Ai lau tapuai faafogafoga Samoa i tulaga e pei ona i ai le tufono ma le tuualaga a Papalii i le taeao lenei. O le agaga o le faamalo ma le faafetai i lo outou paia ma lo outou mamalu. I le taliaina pea o le tufono ma le tuualaga i outou maota ma outou laoa. Mau le toovae ma le tapuaiga. Ioe. 2024 Samoa. O le tausaga o seleselega. I mataupu ogaoga ma le anoanoai o mataupu sa o tatou tapisa ai. Sa tuualaga ai ma tufono o Papalii le Tamapaua ae le Poalago, ae o le auga o aute, ia maua le fasi o tagata. Maliu fasia ai lenei atalii o le atunuu, le atalii ia Tuau. Talofa e. O lele o lo o tagi mai pea i eleele o Faleata. O le ta polokalame lena Samoa e ua ta feiloai ai ma feutaga'i i lenei foi taeao liugalua i le tufono ma le tuualalo. Ioe. Ae ou te faafetai o lea ua vili mai Samoa. O le upu tautino lena. Faafetai i outou finagalo faaalia ma tusitusia i ta polokalame, faafetai i lo outou lagolagosua i outou aao tuae ma tuu mai i ta polokalame Samoa e ma so o se mea ua e agalelei ai e lagolagoina ai le tufono ma le tuualaga a Papalii i le Tamapaua a le Polago. Mana lau tapuaiga, mana le faafogafogaaga. Ma ia i ai le manuia o le Atua o Sapaota ia te oe Samoa le atunuu e pele ia Papalii lenei fio i vaa taula ai le polago. Soifua, manuia oe Samoa.